Yeah, we, we really had a short time to prepare and basing on the time that they gave us during off season, you know, we, we came back we came back late a bit and but at least at least it was it was a good build up game though it, it's, it's not really something very different at this time. You saw how we did it. We fought so hard but then the chances chances came. We tried we got into the net but then you saw the lineup was I don't want to talk about that one so much but that is that is football. That is football. So are you trying to Twine strategy ziitu ezi twakozesa nk'omutendesi waitu Coach Kapi kubanga emipiira ya Gomba FC tugireeba erikuzaara omu league twagishoma kandi twaba nitumanya eki bakuzaana so nikyo kyatuyamba kwija tukazaana nabo kabiri tukabasinga. Kamiri ibare. Ogu mwojo omurare wamwamuka yataimbu. Agacencwire ag'omwabazyo ogu gahenderera aho, ninkwendeza okuraara gye.